A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic dongh muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yaac jangx taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung oc, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung fai ni, Janx-Laauv, Janx-Zei Guoqv fai Zong-Guoqv, Meiv Guoqv orqc, yaac mbuo dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz naaiv tov Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem baengh orn nyei mingh taux mbuo mouz laanh mienh dauh dauh orqc, dongh yiem ih hnoi naaiv. Tov Ziouv nyei baengh orn daaih taux mbuo yietc zungv dongh nzieqc nzingc hnyouv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh nyei dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv hmuangv doic, ganh nyei nza'hmien buonc fai ni, ganh nyei ziangh maengc fai ni, ganh nyei ndau wuov hmuangv doic fu'jueiv fun-faqv, mouz laanh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei baengh orn orqc. Yaac tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem yaac ziux goux yaac ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh orqc, doix jienv naaiv norm leiz-baaix mbuo maaih qangx aengx duqv gapv zunv nzuonx daaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se benx mbuo maaih lamh kaux duqv nyei dorngx, dongh benx mbuo nyei gorn-ndoqv bun mbuo nyei sienx fim wuonv faaux haih hlo faaux yiem ndau wuov sienx Yesu nyei jauv orqc. Liuz naaiv ih hnoi mbuo nzuonx daaih mangc yiem Gong-Zoh Sou oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc. Gong-Zoh Sou 14 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc orqc. Mbuo buatc Tin-Hungh longc ndau wuov gong-zoh mbuo zoux Ziouv nyei gong, yietc norm mungv jiex norm mungv weic zunh Ziouv nyei kuv fienx. Liuz norm baav mungv maaih mienh sienx Yesu, norm baav mungv maaih mienh doix-dekc. Liuz yiem wuov da'baav Tin-Hungh longc weic tengx korv-lienh ndau wuov bun mienh sienx Yesu yaac bun Tin-Hungh nyei ndau wuov douc waac mienh fai gong-zoh mbuo zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo mingh se Tin-Hungh ganh dorh jienv ninh mbuo mingh. Naaiv benx nyungc zeiv dongh mbuo duqv zuotc yaac dongh mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx hnangv haaix nor bun kuv fienx mingh gormx lungh ndiev se dongh naaiv nyungc za'eix orqc. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc yiem naaiv Ging-Sou nyei waac oc, yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang. Mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix orn hnyouv mbuo lomh nzoih caux jienv koi Ging-Sou. Mv baac se gorngv maiv maaih Ging-Sou mbienc yiem fatv fai mbuo yiem jienv zuqc zoux jienv gong nyei ziangh hoc nor, mbuo lomh nzoih hnyouv muangx yaac duqv nyei orqc. Gong-Zoh Sou 14 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc orqc. Gong-Zoh Sou 14 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc oc. Gong-Zoh Sou 14 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc oc. Ging-Sou gorngv, Taux I^ko^ni^yum Zingh, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc hnangv yietc gau nor mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Ninh mbuo zunh doz maaih eix leiz haic, ziouc maaih Yiutai Mienh caux Janx sienx camv nyei. Mv baac maiv sienx wuov deix Yiutai Mienh coqv Janx bun ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux doqc wuov deix gorx-youz. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem wuov lauh nyei bungx laangc nyei gorngv Ziouv nyei doz. Ziouv yaac bun ninh mbuo zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh haic nyei sic camv, bun cing ninh mbuo zunh Ziouv ceix en nyei doz se zien nyei. Zingh nyei zuangx mienh ziouc bun nqoi nzengc. Maaih deix gan Yiutai Mienh, maaih deix gan gong-zoh mbuo. Wuov zanc maaih deix Janx caux Yiutai Mienh caux ninh mbuo zoux hlo nyei mienh caangh laangh, zoux doqc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc oix zorqv la'bieiv zong ninh mbuo. Mv baac gong-zoh mbuo hiuv duqv ziouc biaux mingh Li^kaa^o^nie Deic nyei Li^saa^daa Mungv caux Nde^mbi Zingh caux huing nzuonx wuov deix dorngx, yiem wuov zunh kuv fienx. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux bangc Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi bun yie mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv bungx laangc nyei zunh Ziouv nyei kuv fienx, yiem naaiv dienx taaih, weic taan mingh taux mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv lungh ndiev, dongh zuqc hungh jaa hoic fai maiv duqv bungx nqoi nyei deic-bung, haih maaih qangx muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, weic bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh bun qangx duqv caux jienv mbuo mienh muoz yiem naaiv dienx taaih jiu tong doic. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou dongh yie mbuo doqc liuz, bun benx Ging-Sou nyei waac, dongh benx zien leiz haih dongz yie mbuo hnyouv yiem Tin-Hungh daaih, haih goiv yienc yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih nitv fatv meih Ziouv Yesu, bun yie mbuo haih hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, bun dongh sienx liuz Yesu nyei mienh haih jorm hnyouv aengx sienx henv jienv faaux zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bun dongh maiv gaengh haiz jiex Ziouv nyei kuv fienx, maiv gaengh haiz fai maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, dongh ih hnoi se gorngv ninh mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh haih koi hnyouv daaih, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih koi hnyouv, haih laengz, haih nyiemc, haih zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv ganh korv-lienh, Ziouv nyei en, Ziouv nyei gong, oix bun mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh haih hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, cingx daaih bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih weic taan Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mouz laanh mienh haih muangx haiz, haih zipv, haih sienx kaux Yesu. Ziouv aac, tov meih longc Ging-Sou nyei waac, longc naaiv deix zien leiz mingh taux mouz laanh mienh nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv, haih sienx kaux Ziouv Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou yaac njaaux yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh oc Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong za'gengh nqoi hiaangx jangv jienv mingh se weic zuqc Tin-Hungh ganh gunv jienv, Tin-Hungh ganh bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai Tin-Hungh nyei gong-zoh zoux Ziouv nyei gong liuz, wuov deix gong-zoh mbuo ninh mbuo yaac ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong, cingx daaih bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Weic naaiv ih hnoi mbuo taux Gong-Zoh Sou 14 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc, mbuo buatc taux Baulo sai-diex mbuo fai Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, ninh mbuo benx haengh douh dongh Tin-Hungh paaiv cuotv daaih yiem An^ti^okc Zingh. Liuz ih zanc ninh mbuo mingh taux I^ko^ni^yum Zingh. Liuz ninh mbuo yiem wuov weic zoux haaix nyungc? Ninh mbuo bieqc wuov norm mungv weic zoux haaix nyungc? Ninh mbuo bieqc mingh se weic zoux Ziouv nyei gong, weic zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv ih hnoi mbuo seix mangc gaax, mbuo lomh nzoih mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor longc naaiv deix i dauh haengh douh zoux Ziouv nyei gong yiem I^ko^ni^yum nyei mungv. Yiem wuov mbuo buatc haaix nyungc dongh mbuo duqv hoqc hiuv, liuz benx nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc, maiv gunv mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei mienh fai ni, maiv gunv mbuo sienx Yesu nyei mienh fai ni, fai maiv gunv mbuo maiv gaengh sienx Yesu fai ni, hnangv haaix nor haih sienx Yesu, sienx liuz hnangv haaix nor haih jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, zoux Ziouv nyei gong nyei mienh hnangv haaix nor haih souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daaih zuotc mangc taux Baulo sai-diex mbuo nyei nyungc zeiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Gong-Zoh Sou 14 zaang da'yietv mingh taux 17 yiemc. Da'yietv mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv taux I^ko^ni^yum Zingh Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo bieqc mingh wuic dorngh. Da'yietv mbuo buatc taux ninh mbuo maaih nyei nyungc zeiv se da'yietv maaih hnyouv zoux leiz-baaix. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv ninh mbuo bieqc wuic dorngh hnangv yietc gau nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, wuic dorngh se benx dongh Yiutai Mienh gapv zunv zoux leiz-baaix, gapv zunv zaangc Tin-Hungh, gapv zunv doqc Ging-Sou, gapv zunv orn laanh nyei hnyouv, gapv zunv daux gaux nyei dorngx. Weic naaiv Yiutai Mienh maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix norm mungv, bieqc taux haaix norm dorngx, ninh mbuo maaih wuic dorngh. Ninh mbuo mingh wuic dorngh weic zaangc Tin-Hungh, weic zoux leiz-baaix, weic taaih Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc yietc nyungc fangx zeiv, yietc nyungc nyungc zeiv longx yiem naaiv bun mbuo duqv zuotc se maaih hnyouv zoux leiz-baaix nyei mienh. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo oix hnangv yietc gau nor mingh, hnangv yietc gau nor bieqc wuic dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz, mbuo mingh taux haaix norm mungv, mbuo maaih nyei fiem-fingx, mbuo maaih nyei hnyouv se hnangv Baulo sai-diex mbuo nyei fai? Dongh oix zoux leiz-baaix, taux Dingh Gong Hnoi mbuo oix lorz jiu-baang, oix lorz sienx Yesu nyei mienh gapv zunv nyei dorngx yiem jiu-baang weic zoux leiz-baaix, maaih hnyouv a'hneiv haic hnangv yietc gau nor zoux. Nzauh nyei se gorngv mbuo buatc maaih camv dauh maiv nangc hietv hnyouv taux naaiv norm dorngx. Se gorngv mbuo yiem nyei jiu-baang, mbuo yiem nyei ndo wuov dorngx, mbuo jorm hnyouv nyei leiz-baaix hnoi mbuo zoux leiz-baaix, hnangv yietc gau nor mbuo lungh zanc zoux leiz-baaix. Liuz se gorngv mbuo suiv mingh ganh norm deic-bung fai ni, fai mingh ganh norm mungv, dongh mbuo zuqc baqv zuqc yangh jauv fai cuotv jauv mingh maaih camv nyungc gong zuqc zoux. Liuz taux leiz-baaix hnoi hnangv haaix nor, maaih camv dauh nyei gorngv, O, mv benx haaix nyungc, maiv zuqc mingh haaix, hitv kuonx duqv aqv. Weic zuqc wuov norm leiz-baaix mbuo mv duqv yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz. Meih ni hnangv haaix nor hnamv? Weic naaiv Baulo se diex nyei nyungc zeiv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo mingh taux I^ko^ni^yum Zingh, ninh mbuo mingh Yiutai nyei wuic dorngh hnangv yietc gau nor, bun cing gorngv ninh mbuo nyei maengc za'gengh ziangh zanc hnangv haaix nor bieqc wuic dorngh, maiv guangc wuic dorngh, maiv guangc jiu-baang. Taux Dingh Gong Hnoi ninh mbuo oix gapv zunv zoux leiz-baaix. Naaiv nyungc eix leiz, naaiv nyungc fiem-fingx horpc zuqc benx mbuo sienx Yesu nyei maengc nyei fiem-fingx nyei eix leiz. Se gorngv ih hnoi meih buatc longc jienv haic bun taux meih taux zoux leiz-baaix nyei jauv, Tin-Hungh oix ceix fuqv meih nyei ziangh maengc. Se gorngv meih mingh taux haaix norm mungv, meih maaih hnyouv oix mingh wuic dorngh fai mingh jiu-baang, dongh maaih sienx fim horpc nyei dorngx nyei jiu-baang, oix caux ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix. Maiv gunv meih mv zeiz benx ninh mbuo jiu-baang doic nyei mienh, mv baac se gorngv meih mingh taux wuov norm mungv liuz, meih oix caux ninh mbuo zoux leiz-baaix. Weic zuqc mbuo juangc dauh Tin-Hungh, juangc dauh ndau wuov Ziouv Yesu, juangc dauh Singx Lingh. Weic naaiv mbuo cingx daaih lomh nzoih caux jienv zoux leiz-baaix duqv nyei. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Weic naaiv ndau wuov maiv gunv haaix dauh, mbuo mingh taux haaix norm mungv, mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc eix leiz, maaih hnyouv maiv guangc zoux leiz-baaix nyei jauv. Da'nyeic mbuo buatc taux Baulo sai-diex caux Mbaa^naa^mbatc nyei ziangh maengc. Ninh mbuo yiem wuic dorngh liuz mingh zoux leiz-baaix. Liuz da'nyeic ninh mbuo gorngv Ging-Sou gorngv hnangv nor, ninh mbuo zunh doz maaih eix leiz haic, ziouc maaih Yiutai Mienh caux Janx sienx camv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo maaih hnyouv zoux leiz-baaix. Liuz da'nyeic ninh mbuo maaih Ging-Sou nyei waac, fai maaih zunh doz nyei waac, maaih Ging-Sou nyei waac yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo haih zunh Ziouv nyei doz. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix, Ging-Sou nyei waac benx maaih lamh hnamv bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo longc Ging-Sou nyei waac haih tengx haih njoux mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv ninh mbuo zunh doz maaih eix leiz haic. Maaih haaix nyungc eix leiz? Hnangv haaix nor maaih eix leiz? Se gorngv mbuo mangc nzoih yietc zungv mbuo buatc gorngv naaiv joux waac gorngv maaih eix leiz se bun cing gorngv ninh mbuo longc Ging-Sou nyei waac haih zorc mienh nyei maengc, longc Ging-Sou nyei waac haih tengx ninh mbuo ganh nyei sienx fim henv faaux, longc Ging-Sou nyei waac haih tengx mienh haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se gorngv longc zunh doz waac fai longc Ging-Sou nyei waac maaih eix leiz. Ih hnoi mbuo longc Ging-Sou nyei waac maaih eix leiz ndongc haaix yiem mbuo nyei maengc? Hnangv haaix nor maaih eix leiz ndongc haaix yiem mbuo nyei maengc? Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac benx dongh mbuo longc jienv haic nyei fai? Ging-Sou nyei waac maaih eix leiz bun meih daav za'eix nyei jauv, meih hnamv cuotv nyei jauv doix Ging-Sou fai hnangv haaix? Fai Ging-Sou nyei waac maiv maaih eix leiz bun taux meih, mv qiemx zuqc longc Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh hnamv cuotv daav za'eix oix zoux haaix nyungc yaac mv zuqc kaux bangc Ging-Sou nyei waac fai? Weic naaiv Baulo sai-diex mbuo ninh mbuo zunh nyei doz se maaih eix leiz haic. Weic naaiv muangx nyei mienh duqv haiz Ziouv nyei zien leiz, duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac, dongh ninh mbuo taan cuotv. Ninh mbuo yiem naaiv Ging-Sou gorngv, yiem I^ko^ni^yum nyei zingh, yiem wuov lauh nyei bungx laangc nyei gorngv Ziouv nyei doz, bungx laangc nyei zunh Ziouv nyei doz, bungx laangc nyei njaaux mienh, dorh mienh longc Ging-Sou nyei waac tengx mienh. Maiv gunv yiem naaic maaih mienh doix-dekc, maaih mienh maiv a'hneiv, mv baac ninh mbuo bungx laangc weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv haih tengx duqv naaiv deix Yiutai Mienh caux Janx haih maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo jorm hnyouv bungx laangc zoux Ziouv nyei gong, bungx laangc nyei longc Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou nyei waac maaih eix leiz njoux mienh nyei maengc. Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor maaih eix leiz bun taux meih? Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor maaih jaax-zinh bun taux meih? Dongh meih buatc maaih eix leiz yiem meih nyei maengc, fai mbuo nyei maengc ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc maiv maaih Ging-Sou, mv qiemx zuqc longc Ging-Sou, fai mbuo kungx longc Ging-Sou dongh mbuo taux leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc fai? Fai dongh mbuo yiem nyei baamh gen lungh ndiev hnoi jiex hnoi naaiv, mbuo buatc Ging-Sou se maaih lamh longc bun meih zanc-zanc hnamv taux, bun meih zanc-zanc buih taux wuov yiemc Ging-Sou, fai bun meih zanc-zanc hnamv taux gorngv mbuo zoux nyei jauv haaix yiemc Ging-Sou haih dengv jienv fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc nyei mienh, maiv gunv mingh taux haaix, maaih hnyouv oix zoux leiz-baaix. Mingh taux haaix, wuov laanh mienh nyei maengc haih tengx mienh nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, Baulo caux Diex caux Mbaa^naa^mbatc, ninh mbuo yiem I^ko^ni^yum Zingh zunh doz nyei ziangh hoc, yiem da'faam yiemc, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem wuov lauh nyei bungx laangc nyei gorngv Ziouv nyei doz. Ziouv hnangv nor, Ging-Sou gorngv Ziouv yaac bun ninh mbuo zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh haic nyei sic camv nyei, bun cing ninh mbuo zunh Ziouv nyei en nyei doz se zien nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv da'faam daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh ganh tengx dengv jienv Baulo mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh ganh dengv jienv ninh mbuo weic bun jangx-hoc fai zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo zoux nyei gong, bun cing gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac za'gengh zien nyei, bun cing ninh mbuo zunh nyei doz za'gengh yiem Tin-Hungh daaih, bun cing ninh mbuo jorm hnyouv nyei zoux leiz-baaix yiem jiu-baang wuic dorngh nyei ziangh hoc naaiv benx yiem Tin-Hungh daaih dorh ninh mbuo zoux. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh tengx dengv jienv ninh mbuo zoux nyei gong, bun ninh mbuo zoux nyei maaih hniev-daauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zoux nyei gong, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh dengv jienv mbuo nyei fai? Fai Tin-Hungh ndau wuov caux jienv mbuo nyei fai? Hnangv Baulo caux Diex caux Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo yiem I^ko^ni^yum Zingh, Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh ganh yaac bun ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun cing ninh mbuo zoux nyei Tin-Hungh a'hneiv, bun cing ninh mbuo zunh nyei doz, ninh mbuo longc nyei Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh caux jienv ninh mbuo juangc gong zoux. Weic naaiv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Ih hnoi mbuo zuqc daaih hnamv taux mbuo nyei maengc, daaih hnamv taux mbuo nyei ndau wuov gong. Ih hnoi mbuo zoux nyei nyungc-nyungc maaih Tin-Hungh tengx dengv jienv nyei fai? Se gorngv mbuo zoux nyei gong maiv gunv benx faix fiuv nyei gong yiem jiu-baang, fai faix fiuv nyei gong yiem haaix norm dorngx, se gorngv Tin-Hungh dengv jienv nyei, Tin-Hungh ganh korv-lienh, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv, Tin-Hungh ganh bun nqoi hiaangx ziangh biouv gitv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv dengv jienv mbuo zoux nyei gong, wuov nyungc gong maiv haih nqoi hiaangx mingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong, se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong, zunh ndau wuov Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh, bun Tin-Hungh tengx dengv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo maaih hnyouv, maiv gunv mbuo oix zoux leiz-baaix, maaih hnyouv oix longc Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Setv mueiz mbuo buatc taux, yiem Ging-Sou mbuo buatc taux, yiem naaiv norm mungv mv zeiz dauh dauh daaih sienx Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv corc maaih, mv baac yiem da'nyeic wuov yiemc, mv baac maiv sienx wuov deix Yiutai Mienh coqv Janx bun ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux doqc wuov deix gorx-youz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc zien haic nyei, Saadaan maiv a'hneiv Tin-Hungh nyei gong. Saadaan maiv a'hneiv dunh maaih mienh sienx Tin-Hungh, goiv hnyouv sienx Yesu. Ninh lorz ziex nyungc za'eix coqv, longc ziex nyungc za'eix weic hoic sienx Yesu nyei mienh. Naaiv yiem Ging-Sou yaac gorngv bun mbuo hiuv duqv gorngv, dongh Baulo sai-diex yiem I^ko^ni^yum zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, corc maaih dauh baav dongh hoic sienx Yesu nyei mienh. Liuz maiv daan hoic sienx Yesu nyei mienh, dongh sienx Yesu hnangv. Yiem da'hmz wuov yiemc, wuov zanc maaih deix Janx caux Yiutai Mienh caux ninh mbuo zoux hlo nyei mienh caangh laangh daaih zoux doqc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, oix zorqv la'bieiv zong ninh mbuo. Weic naaiv mbuo buatc gorngv Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx mingh, Saadaan yaac longc zoux hlo nyei mienh daav za'eix oix hoic gong-zoh mbuo, oix hoic Baulo mbuo haengh douh, oix zorqv la'bieiv zong ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx yietc norm dorngx bun mbuo buatc taux zien nyei yiem ih jaax hnoi lungh ndiev. Maiv gunv haaix norm deic-bung fai yiem haaix, dongh maaih mienh sienx Yesu nyei mienh, gorx-youz goiv hnyouv nzienx sienx Yesu, wuov deix gorx-youz yaac zuqc ging-borqc. Nzunc baav yiem hmuangv doic fai ni, nzunc baav yiem ndau wuov mienh muoz-doic dongh mv gaengh sienx nyei mienh ni, gorngv waac laanh, fai doix-dekc, fai ndau wuov zunc cuotv biauv, fai norm baav deic-bung hungh jaa longc leiz gunv jienv, norm baav dorngx mungv hungh jaa longc leiz fai ndau wuov laangh ziouv maiv a'hneiv, maiv kangv bun sienx Yesu fai sienx liuz oix hoic, fai nzunc baav haengh douh mingh taux norm baav mungv fai mingh taux norm baav deic-bung zunh Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo hnangv nor maiv a'hneiv liuz zunc haengh douh guangc fai maiv bun ganh fingx mienh bieqc taux ninh mbuo nyei mungv. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung jiex daaih naaiv, naaiv norm hlaax oc, i ziex norm leiz-baaix benx Janx, dongh yiem maaih norm mungv yiem Janx-Taiv deic-bung heuc Lam Baang. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo mienh muoz yiem naaiv Janx-Taiv nor duqv haiz norm fienx. Yiem Janx-Taiv deic-bung ninh mbuo benx bungx nqoi nyei deic-bung, dongh haih sienx Yesu. Haaix dauh sienx Yesu yaac sienx duqv. Maaih sienx haaix nyungc, sienx maaih leiz zoux leiz-baaix, maaih leiz longc meih nyei leiz zaangc Tin-Hungh, mv dorngc Tin-Hungh jaa nyei leiz. baac yiem naaiv norm fienx mbuo duqv muangx haiz hnangv naaiv. Naaiv norm laangz yietc zungv laangz loz-hnoi maiv maaih sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo benx zaangc Janx-Hoh Siangx fai zaangc miuc-fangx nyei, ninh mbuo miuc-mienv. Mv baac maaih hmuangv doic, maaih yietc norm hmuangv doic ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu daaih. Liuz ninh mbuo nyei die mbuo, dae mbuo jiex seix. Liuz ninh mbuo oix longc sienx Tin-Hungh nyei jauv, ndau wuov liuc leiz ninh nyei die nyei se, liuz oix tov ndau wuov laangz zaangc nyei, ndau wuov mienh bun longc ninh mbuo nyei buov se nyei dorngx. Mv baac laangz zaangc nyei laangz ziouv maiv a'hneiv. Se gorngv ninh mbuo oix longc ndau wuov janx-daic zouv fai oix longc dorngx biopv ninh nyei die nyei se nor, oix zuqc bun ninh mbuo sipv mienv ndaangc fai ndau wuov hnangv ei jienv Janx-Hoh Siangx nyei za'eix zoux. Naaiv yaac za'gengh benx yietc nyungc. Liuz nqa'haav ninh mbuo maaih sic nyauv. Wuov deix sienx Yesu nyei mienh za'gengh jorm hnyouv nyei, maiv a'hneiv, maiv oix hnangv naaic. Mv baac cingx daaih zoux bun sic nyauv, ziouc nqa'haav naaiv deix sic paanx hlo daaih taux zoux hlo nyei mienh oix zuqc taux tengx mbenc naaiv kang sic, ei jienv leiz mbenc. Mv baac laengz zingh setv mueiz daaih mbuo buatc Tin-Hungh bun za'eix, bun ndau wuov zoux hlo nyei wuov mv zeiz sienx Yesu nyei mienh, mv baac zoux hlo nyei mienh a'hneiv lorz za'eix cuotv, lorz dorngx bun sienx Yesu nyei mienh maaih dorngx zaangc fai maaih dorngx biopv se, janx-daic se. Naaiv benx haaix jangx mbuoqc horngh haic nyei sic, fai naaiv benx bun mbuo maaih lamh hnamv taux yiem Janx-Taiv deic-bung sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv gorngv benx bungx nqoi nyei jauv, maiv haiz jiex naaiv deix sic cuotv. Mv baac naaiv yiem naaiv deix hlaax mbuo buatc naaiv sic nyungc sic cuotv daaih, bun cing bun mbuo hiuv gorngv ih hnoi ih jaax hnoi lungh ndiev, Saadaan longc ziex nyungc za'eix oix hoic sienx Yesu nyei mienh, longc ziex nyungc za'eix oix doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nor, za'gengh zien haic yiem taux mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo mangc taux Janx-Laauv deic-bung fai Zong-Guoqv fai ndau wuov Janx-Zei Guoqv ni, naaiv deix deic-bung mbuo hiuv duqv nyei gorngv za'gengh zuqc doix-dekc camv nyei. Mv baac yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung maiv haiz jiex naaiv deix sic, mv baac maaih naaiv deix doix-dekc nyei jauv, dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv a'hneiv sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac za'gengh zien haic. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv Baulo sai-diex nyei ziangh hoc dongh ninh mbuo zunh kuv fienx yiem naaiv norm I^ko^ni^yum nyei mungv nyei ziangh hoc, maiv gunv ninh mbuo maaih jorm hnyouv, ninh mbuo zunh doz longx, ninh mbuo taan Ziouv nyei kuv fienx, maaih mienh goiv hnyouv sienx Yesu, Tin-Hungh yaac dengv jienv ninh mbuo nyei zoux nyei gong. Mv baac yiem naaic mbuo yaac buatc maaih Saadaan nyei gong, doix-dekc Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv ih jaax hnoi lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv meih yiem nyei dorngx, meih zoux nyei gong ndongc haaix longx, meih nyei jiu-baang ndongc haaix hiaangx hlo, fai mbuo zoux nyei gong ndongc haaix longx, mv baac Saadaan maaih ziex nyungc za'eix weic oix doix-dekc laanh Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo kaux bangc Tin-Hungh ganh nduqc nyungc hnangv cingx daaih haih hingh jiex naaiv deix jauv. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, setv mueiz daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh ganh dengv jienv zoux nyei gong. Tin-Hungh nyei qaqv haih hingh jiex Saadaan nyei za'eix, haih hingh jiex baamh gen dongh zoux nyei jauv nyungc-nyungc. Maiv gunv benx yiem baamh mienh fai benx yiem Saadaan daaih hoic zuqc Tin-Hungh nyei gong, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix tengx siex cuotv bun naaiv deix Tin-Hungh nyei gong aengx nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo duqv benx bungx nqoi nyei dorngx, duqv bungx nqoi zoux leiz-baaix zaangc Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv oix zoux leiz-baaix. Maiv gunv meih mingh taux haaix, tov Tin-Hungh tengx meih. Taux Dingh Gong Hnoi mbuo maaih hnyouv oix nzieqc nzingc hnyouv gapv zunv mingh leiz-baaix biauv, mingh leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix. Da'nyeic daaih, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei maengc maaih Ging-Sou nyei waac, maaih Ging-Sou nyei waac dongh haih tengx mbuo, haih tengx ganh dauh. Da'faam daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei gong fai mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh za'gengh tengx dengv jienv mbuo. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux hnangv, mv baac Tin-Hungh oix bun cing Tin-Hungh caux mbuo yiem, dengv jienv mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh oix ceix fuqv. Maiv gunv naaic benx maaih doix-dekc nyei jauv fai maaih sic nyauv, mv baac se gorngv Tin-Hungh dengv jienv mbuo, nyungc-nyungc gong haih zoux duqv mingh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei zuangx jiu-baang fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv meih yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, bun mbuo maaih hnyouv bangc Tin-Hungh. Liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo dongh yiem. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Mv baac se gorngv mbuo oix maaih hnyouv jiu tong, haih tong fienx caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv oc. Liuz nor, yie oix longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Se gorngv maaih haaix dauh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, ih hnoi haiz oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv maiv gaengh sienx Yesu, oix goiv hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, dungv koi meih nyei hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh. Fai haaix dauh dongh sienx liuz Yesu, haiz leih go Tin-Hungh, maiv duqv zoux leiz-baaix fai ni, maiv duqv lorz Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh, maiv maaih Ging-Sou yiem meih nyei maengc, meih maiv longc Ging-Sou nyei waac, ih hnoi oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix sienx Tin-Hungh, aengx oix nzuonx daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, bun meih nzieqc nzingc hnyouv, liuz yiem meih hnyouv daux gaux, liuz yie oix caux meih daux gaux oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Meih oix bun yie mbuo hiuv duqv meih Ziouv nyei zien leiz. Ih hnoi se gorngv yie mbuo benx dongh sienx Yesu nyei mienh, mv baac maiv maaih hnyouv oix zoux leiz-baaix, fai guangc maiv zoux leiz-baaix nyei jauv daaih nor, maaih ziex nyungc za'eix fai maaih ziex nyungc waac jaiv sin weic bun mbuo maiv oix mingh wuic dorngh, fai maiv oix mingh leiz-baaix biauv caux jienv sienx nyei mienh zoux leiz-baaix. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo maaih hnyouv yaac guangc yie mbuo nyei zuiz. Maiv gunv yie mbuo mingh taux haaix zoux gong fai ni, bun yie mbuo maaih hnyouv oix gapv zunv zoux leiz-baaix, bun yie mbuo maaih Ging-Sou nyei waac yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv tengx yaac dengv jienv yie mbuo zoux nyei yietc zungv gong nqoi hnyangx mingh. Ziouv aac, tov meih tengx mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, bun ninh mbuo sienx fim haih henv faaux yiem Ziouv nyei nza'hmien. M'jangc m'sieqv mouz laanh mienh haih jorm hnyouv souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong nqoi hnyangx janv jienv mingh. Baamh gen nyei jauv, ging-borqc nyei jauv sueih mingh weic zuqc Ziouv Yesu dengv jienv mbuo zoux nyei gong. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih yietc liuz caux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh dongh yiem. Meih yietc liuz caux yie mbuo goux jienv yie mbuo, caux yie mbuo dongh yiem, dongh yie mbuo mouz nyungc gong zoux nyei sic yiem jiu-baang, yiem ganh nza'hmien buonc. Ziouv aac, tov meih Ziouv caux dongh yiem ceix fuqv bun mouz laanh mienh jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, bun ninh mbuo maaih jorm hnyouv haih henv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh ih hnoi se gorngv ninh mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo nyei hnyouv haaix dongz oix goiv hnyouv sienx, Ziouv aac, tov meih zoux gong bieqc caux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo goiv hnyouv zipv meih benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo haih mengh baeqc taux zien leiz nyei jauv caux kuv fienx, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih oc Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo dor-ziec hnangv naaiv yietc zungv gapv zunv jouh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, mingh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz guanh nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx horngc sic, daaih miuc-fangx hietv hlauv hietv nqox, maaih sin mienh dongh saeng hietv mienh, lungh mienh caux hopv diuv guinh mienh, taux ga'naaiv dorngx baaih miuc-fangx, gorngv doqc mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.